Robimy zamach! Tak się wygrywa. Bez oszukiwania. Znowu mi się płakać chce. Zniszczyłeś mi życie. Nie lubię cię. Teraz ja ciebie zniszczę. Pozabijam. Zobaczysz. Zobaczysz, jak będzie. George za szybko wypił sok i teraz ma czkawkę. Niestety, czkawka George'a psuje całą zabawę. Nie zabiłem go, bo był tak samo przestraszony jak ja. Patrząc na niego, widziałem samego siebie. Czy jakiś dobry ktoś przyniósłby mi kocyk? To musi być traumatyczne przeżycie, tak nagle się dowiedzieć, że możesz stracić swoje ukochane 500+. Wiem, jak pozbyć się czkawki. Zrób dokładnie to, co powiem. Pokłasz swój czubek głowy i brzuszek. Dobrze, już nie masz czkawki. Wszystko zrobiłeś źle. Znam lepszy sposób, żeby wyleczyć czkawkę. Zamknij oczy i obróć się w koło 3 razy. Get the London look. Może to jej urok. Może to Maybelline. To be in love with a girl who is your partner in battle? Not sure how I would balance such a precarious situation. Wszyscy wiedzą, że ona jest nietykalna, bo to jest moja panna. Tylko ją dotknij i... jesteś u pani. Kmenty tego miasta mówią o mnie karmazynowy mściciel. Chyba karmazynowy pierdoła. You know, I never should have trusted that dragon. The way he looks at me sometimes, I know he thinks of me as a dinner, or like a light lunch at least. I should have picked a less ferocious dragon, like a natter. 2 minuty wcześniej. How about a natter? Too small, too small, too small, too small. Mogłem zabrać milion rzeczy, ale ja zabrałem specjalnie ją. I po co? Inny facet zabrałby kobietę do bardziej romantycznego miejsca. Dajcie spokój. Wiedziałem, że będzie jakiś romans. Ja będę musiał to znosić. Nikt nie będzie mnie całował! Nigdy! Zrozumiano? Ja będę pierwszy. Chciałem tłustego chłopaka z łapami jak golonki i żeby miał pary, co najmniej jak szafa. No i co? No i dostałem jakiś rybi szkielet. I, Hiccup Haddock the Third. Moje życie to żart.